no hai shos tinang channel o lam sogot jotono norok oro podre pod gospel related norok program nani bagi subscribe lagi. Balai hambai sing tini patni kaya haduk go sing samung tanglani bagi tanglai chini Tripura Baptist Women's Society ni bising tike luazijak dini ang dal bidal aro samung humong tang marok norono funuk nai. Ngejeng finally fai shock pakya omong gangke sini patni kaya hoduk chini brirok ni bising tiklaye oro je project najak mani abani boundary jini sing samung tangan bagi fai shock pailajak ang funuk nani bagi sai toknai noro dol kebang make oro fai lai te finance sigang sing suri leme bising ti samung cheng mani rokno faidi hake sing tabuk nai lenai kai o kai hatu ni o sta to no kai no kai angka tong fuka hambai sini vice president oro sopaja sini SND committee tai sopaja ini pa to tong khani ini class sini sam kaka o boundary kina te usuk dora kuna dora ma thangnai kai musu oro ni hoite musu sa dora no sa dora ro sani sapogi ridi kai hogui aro tai tong thogo kai to sini hamari nu solo mani bagai o kai hadu kai to o kai hadu bagai nini wana masinja imang tongo kubra kaito jeng saiba no apa sinoro samung kotor tangjari tongan bagai kubra jisu jubadi sino samung no jeng naikol nani bagai sino nani bagai haleluya kaito nini sakane hamari sin sakao nango kubra jisu te hambai sini no salni bagai sini association ngai okra sakra sarai kone sikla jeng beba khaileka balbaksa khabaksa ga jeng samung tanglai jani bagai apa sin boundary ro kebang mo pangai ya paru kubra jisu to samu tangna ni paine ro musa hamya ngate jibuk sindrai hamya saya yang ni katiroi sungo samung na sungai thokki ni samung khana hamari klai kubra jisu apa upang kong setan go da prakai se kui go awuni ni ro samung kai to subai nung suna hamari klai di no mutu se na nai ko ni da ne mutang nai kotor kubra jisu ni Fight